Lenaneo ke le legolo la magulong a matala. Leeto laka kgweding ena. Ke leeto moo ke tsamang le mosadi. Mosadi re nka leeto mmoho le wena re tsamaya le wena. Mosadi re palama koloi ena ya moya le wena. Hela mosadi re palama koloi ena le wena o ske wa leka wa sala. Semohe motle ke tswa o latela lengolo. Moruti maine mmolo wena mo mamedi lengolo lena ke ne ke itse ka tseno ha ke no lebala. Empa moya wa ka hona jwale o re honna o tlameile o lebale lengolo lena. Lengolo lena le ngotswe selemo. Kamra hoba ke ngole lenaneo la makhulong a matala. Me harama ngolo mangata na ke ntseng ke na le ona. Ha o ke ntseng ke a hula hona jwale. Ke le leng la mangolo. Ke le leng la mangolo. Ke le leng la mangolo. Lengolo lena wena mo mamedi motle. Ke lengolo le ngotsweng ke motho ya lemong di 28 ka nako eo. Me lengolong lena la hae ke lengolo le letelele haholo ke maqephe a mararo kaofela. Empa hona le ntlha tse tharo tse nne tseo ke lokelang hore ke tle ke di tshware lengolong lena. Ho tloha mona ke emane qetellong ya lengolo lena la hae. Lengolong lena moshanenwa o a tletliba. Ngolong lena moshanenwa o alla. Se o allang ka sona. Tabung. Olla ka mmae. Ore mmae ha morati, ebile ha mo utlwisisi. Ore mmae ha mo nkele hloohong. Ore mmae ha mo tsebe hantle. Ore mmae ha na taba le yena. Ke a hopola hona le dintlha tseo ke ileng ka di ngola kwano mona tse pedi tse tharo. Mo ke ne ke re ebe banna hona mo a tlang ho bua ka ntatae teng na. Empa ntumelle mo mamedi lengolong lena. Jolo ka ke hlwaile dintlha tsena. Mme ha nkutlwisisi, mme ha nthati. Ha na taba le nna. Ha mpone. O le modimo 28. Ore mpa ha ke sheba ka nako nngwe ke bone ka o utlwisisa kgaitsedi ya ka o feta nna.
ha re rate ka o lekana. Ke lengolo le ngotsweng selemong sa 1986. Ke nkile selelekela sena moruti wa ka se beha hanyane ka thoko hore ke kgone ho kena lengolong lena. Ngolla mai o ngolletse kwano re ho makgulong a matala. O di moruti ke nkile qeto ya ho ngolla. Hobane hona le se jang pelo ya ka, se jang moya wa ka, se kgathatsang maikutlo wa ka, se tabolang maikutlo wa ka, mme ya ntswetseng. Mme a ileng a mpeha mokokotlong wa hae. Mme a ileng a nyantsha. Mme a ileng a nkapesa. Mme a ileng a ntlhapisa. Mme a ileng a ntshasa. Mme a ileng a sebedisa kama ho nna. Anthati. Ankutlwisise. Mommamedi e motle. Mommamedi eo ke mo ratang. Mme ha bua le rona. Nna ha ke mo sheba, ha bua le nna. Ha bui le nna ka lerato leo ke le lebelletseng ho yena. Ngotse jwalo moshimanyana. Hona le dintho tse ngata tseo ke leng ka di bua le mme. Monna ke a utlwa taba ya hao. E re ke bele ke kgutlele ho lona hona le melanyana e mmedi e meraro e o ngolletseng yona hore mmao kila bua mantswe a itseng ho wena. Hodima hlooho metsotso ke 29 hantle pele ho hora le 10. Ke a le lata ngolo lena. Mme ke lata mantswe a mararo a mane a mahlano. A wa re mmao kila bua le yena. Mmao kila bua le yena. Ka tsatsi le leng. Itsa ke bua le mme. Ya ba mme o re ho nna. Ke kgathetse ebile ke utlwile ke ditletlebo tsena tsa hao. O dula o lla ka nna ka nako tsohle ngwana ka o nkutlwisa bohloko. Matsatsi a mang ke re hobaneng ke ile ka o beleha. O na le mantswe a etsang hore popelo ya ka e be le lehlaba le leng leo ke sa le utlwisising ka tsela eo o buang le nna ka yona. Ha ke ne ke sa o rate, e ka be o se mona. Ha ke ne ke sa o rate, e ka be o sa bui le nna. Ha ke ne ke sa o rate, e ka be o sa ka wa anya tsweleng lena la ka. Ha ke ne ke sa o rate, e ka be o sa ka wa ba mokokotlong wa ka. Ha ke ne ke sa o rate ngwanaka, e ka be ke sa ka o hlapisa le ho hlapisa. E ka be ka leleme la ka ke sa ka hula mamina a neng a o bipetsa ka molomo wa ka le leleme la ka. Ke re ko o bolelle lemong tsena tseo leng ho tsona, jwalo ka o bile o sebetsa. A ke re wa sebetsa o ya theohela o etsa eng o ntso o dutse le nna. E re ko o bolelle ka jeno ntho ko o fang yona ke ena, mme ke tlabe ke fe le kgaitsedi ya o, empa ke batla o qala ka wena. Wa tseba ha o na le tjhelete,
ha ona le tšhelete o le motho wa mekete le meketjana o etsetsa metswalle ya hao mekete o etsetsa meketjana le nwa mo le nwang teng le tawa mo le tawang teng le ja mo le jang teng le braya mo le brayang teng sheba ngwanaka sheba moshemane ha le qeta o etsa dintho tseo kaofela batho bano ba o ba etseditseng moketjana mono ba o ba etseditseng phathinyana yeno mono ba tsamaya kaofela momamedi mohlomong ha wa utlwa hantle e lapalong batho bano ha o qeta o ba etsetsa mokete ba qeta ho ja ba qeta ho nwa ha mokete ono fela ba tsamaya ha ba tsamaile wena o tla o le mong lapeng mona ho jwalo he ngwanaka ha ona tšhelete kajeno lena ha ona tšhelete ha o bone hore o sebeletsa eng ha ba sa leyo pela hao ha ba sa leyo pela hao ha ba sa leyo pela hao ba tsamaile hantle jwalo ka moketeng ano o qeta o ba etsetsa mokete ba ne ba tsamaya ba o siya o le mong le gona jwale ke mona ba o sile le mong o tlo wela nna wena o tlo welana le nna wena o wela sho ha re ngwanaka wa ngwela man wa ngwela ha ntho tsa o di o hlola ba o sile ba se ba o shebela man ba sena taba le wena o wela nna jwalo ka mmao ska ngwela wena ska ngwela thotsa o di o hlotse o tlo mputela thotsa o di o makaditse o tlo mputela o tlo ntjwetsa hore ko hloile ha ko batle lena ke leeto la mme kgweding ena ya basadi ke nkile lengolo lena la lemo tseno ke a kgolwa le gona jwale ntho e kareng ena ntse e etsahala mo ngwana emella mmae ka dinthontho a bua mehlolo o re ngwanaka ha o bua le nna ke ba le lehlaba le leng leo ke sa le utlwisising popelong yaka ye kileng ya o jara o etsa dintho tse ratwang ke moya le pelo ya hao go tloa mono o tla go nna lena ke leeto la mosadi lena ke leeto la mohlomong go na le mosadi e mongwe ya leng leetong lena le tshwanang le lena la lengolo lena la selemo sa 1986 mosadi a welwang ke ngwana hae ha bua mehlolo ntho di hana ho fela ke tswela pele he momamedi lengolong lena Ntate Motahunga moruti wa ka ke ngolo la kgale haholo lena ke ne ke so be le ntate moruti mahine ka nako eo ke ne ke sa tsebe re tsatsile le modimo tla mpha moruti enwa ya lempelong ya ka le fumahine ntho ya bobedi o mme wa ka ileng a e bua le nna o ntjwetsitse ka mo metswalle ya ka le ka mo bophelo ba ka bo leng ka teng gore bao ke neng ke ba thabisa ba felletse moketeng ha mokete o fela ba tsamaile ke mantswe a ileng
a nkutlwisa bohloko haholo a mpontsha hore mme ha nthate ha ke ba le tsiyetsinyana ha ana taba le nna o mpolella ka mowa ho tshwanang le mokete ka teng ho bolela eng hona ho ntate Thuso o utlwang banna ya bobedi a ileng a nkutlwisa bohloko ka yona mo mamedi ke batla utlwa maina ke ena a tla tseba hore jwale ha o le tsena hore nna ko fa ditaba tsa lengo leo ke lengong letsweng or jwale ha tla ntlheng ya bobedi mme wa ka o mpolelletse le ka dimpho re ke shebe hantle ke badile hantle dimpho o ngotse mona gifts o re mme o itse ho nna letsatsi le letsatsi ho na le mpho eo Modimo a iphutelletseng motho e mong le e mong letsatsi le letsatsi ho na le mpho yeo Modimo a iphutelletseng motho ye mong le e mong ho tlameileng ho etsahala fela kore motho yenwa a phuthulle mpho ena yeo Modimo a mo fang yona letsatsi le letsatsi le mme o re ho nna ha ke tlameile o phuthulla mpho eo ke shebane le yena ha ke na nako ya o phuthulla mpho eo Modimo a mphang yona letsatsi o re letsatsi le letsatsi ntate Motaung ntate ke a o botsa ntate na letsatsi le letsatsi motho a ka o fa mpho letsatsi le moshemane mamela monna o ngolletse kwano mona a o buti so le hona jwale so le ntate re se ka re moshemane ntate so le mogolo hona jwale mpa he hai ke nkile nthwena ke latletse hona jwale mamela mona mamela Mao o re letsatsi le letsatsi o na le mpho yo Modimo wa o fang yona ho wena o re na mpho eno wa iphuthulla so tlameileng o sietsa bophelong ba hao ko phuthulla mpho ena yeo Modimo wa o fileng yona ha o tlameha o phuthulla mpho ya Modimo wa o fileng yona shebane le yena o blameana le yena o lwantshana le yena o bua ka mo ratang ka teng le hona le motho e mong ya jwalo yeo Modimo a mo fa mpho letsatsi le letsatsi ha tlana o ra iphuthulle o shebane le maphelo a batho ba bang shebane le dintho tse etswang ke batho ba bang o mathisana le maphelo a batho ha ana nako ya o phuthulla mpho ya hae o blameana le batho ka ntho tse mo hlahelang hana nako ya o phuthulla mpho yo Modimo a fanang ka yona letsatsi le letsatsi mpho ite yo Modimo a fa motho letsatsi le letsatsi o tjho jwalo mmenwa ke tla o fa lebitso la hae ha lenane o lilo wela kwa hona le mpho yo Modimo a o fileng yona ka jeno o file yona ha wa ka wa iphuthulla ha wa ka wa phuthulla mpho ena ntse e kwetswe le ka jeno ha e sala o fa yona ho tloa o le monyane ha o so iphuthulle le ka jeno o phuthulla tsa batho ba bang mosebetsi wa go phuthulla dimpho tsa batho ba bang mosebetsi wa go matha ka mora dimpho tsa batho ba bang
mosebetsi wa hao ke o shebana le dimpho tsa batho ba bang ha o shebane le ena ya hao mosebetsi wa hao ke o tseba haholo ka dimpho tsa batho ba bang tseo Modimo a ba fileng tsona hai Motaung o reng jwale ke a tsho ke a bua ke lengolo le ngotsweng ke monna enwa selemong sa 1986 ha na ngola lengolo lena mmaya mmolella a re letsatsi le letsatsi Modimo o fana ka mpho ntho o tlamileng go yetsa wena jalo ka motho go re phuthulle mpho ena ya hao ha o tlamea o iphuthulla ha o iphuthulle o besa ga o roakana le batho ha o tlamea go iphuthulla mpho ena o besa ga o shebane le batho ha o tlamea o phuthulla mpho ena o besa ga o tseba tsa batho feta ka mo tseba ke ka ho o yemeng hona mono mo o yemeng teng le hona jwale ke ka ho o etsahalang tsena tse etsahalang bophelong ba hao hobane o hloleha ebile ha o bone le mpho yo Modimo ha o fanya yona letsatsi le letsatsi o foufetse mphong ena yo Modimo a o fanya yona letsatsi le letsatsi ha se nna momamedi ke lengolo mme le ngotswe ke moshane nwa ke tla kwano kharana na ola magulong a matala ke bala molaetsa wa tla nkutlisa bohloko ntate le nna go jwalo kana ke welwa ke ngwana o dula re ha ke mmatle ha ke mmae o ja tšhelete ya hae le ditšhomi mme o dula nkwela kana go tsohle ntate Motaung wa nkutlisa bohloko ke molaetsa e ke qetang go bala mona ha ba kukena ka bela ka kopana le molaetsa mong hape ke mametse ntate Motaung ke ka mona ka Sosolo France go la Zamdela ke dutse le wena sehlo sa hao sa ka jeno o bua le ena enwa ke a leboa ngwaneso a re jwale ke itse ke leeto la bomme re leetong la bomme kgweding ena re tsamaya le bomme kgweding ena re ke tle ke fete ke nke momamedi e monga ke o dumedise mono le Sedi FM ntate thuso wo tla pelo ya ka ntate o sebetsana le moya wa ka o sebetsana le maikutlo wa ka jwalo ka o tshwere le nnane o lewa ke utlwa hantle se o buang ka sona maybe ke a dumela go jwalo letsatsi le le o tswa nna ke mothena o ngotse momamedi moruti maine jwale ke tla ho wena o re ngolletse mme ke rata o leboa Modimo hobane ha na ngola kana kweno a ntse re moruti ha ka tseba gore tsatsi le leng ke tlabe ke na le moruti Lefu Maine Dr. Maine mmae o buile le yena ntate Maine a re jwale ba o siile jwalo ka ba ile ba o sia moketeng ha ba qeta o ja tseo ba di jang ha ba sa le yo pela hao jwalo o tla ho nna ka dipuo tse ntho hakang tsa ntho di hana o fela ke leeto le tsamang ke mosadi e mong ka jeno e mong ngwana ba motle e mong ngwana ba mo kwale mahlo e mong ngwana mo lelekise ka thipa e mong ngwana qetellong a ba mmolai hobane ha tlamea o sheba mpho yo Modimo a mo fang yona letsatsi le letsatsi hore a iphutulle a bona hore na Modimo mo fileng shebane le ntho tsa batho shebana le mmae ha shebe mpho yo Modimo a mo fang yona letsatsi le letsatsi hona le motho ya jwalo ha shebe mpho yo Modimo a mo fang yona letsatsi le letsatsi ana taba ha iphuthule le o iphuthula e dutse mo ore monnenwa lengolo lena mme wa ka ha tsho jwalo ke a o botsa wena moruti na
o kile wa fumana mpho letsa monna hey wa bonahala hore wa tella wa bonahala hore hle hona le nthonyana e leng teng ka hlohong ya hao mona mohlomong o kopantse motoho le nthonyane nngwe e itseng mohlomong o kopantse motoho le ntho e itseng mma o bua le wena mma wa o bolella mma o fa bophelo ha o bo batle bophelo bo bufuwang ke mma o ka tlung le nna jwale ke a o jwetsa hona jwale ka jeno ka o bolella ka jeno mamela mmao ke mmao yeo o nka kae kelello yeo o di nka kae ditaba tseo di buang mo teng o kgona hore ho mmao ko batle nna wa ntina o nka kae ntho eo o nka kae ntho ya o tshosetsa mmao o ilata kae o nka kae so le monna moka mma wa theole meokgo ka baka la hao a ko phuthulle mpho yo mma wa buileng ka yona re modimo o fana ka mpho letsatsi le letsatsi ho wena hore mpho yena wa iphuthulla mathisana le ntho tsa batho mathisana le mpho tsa batho o shebane le mpho tsa batho o batlana le mpho tsa batho o tseba dimpho tsa batho feta ka mo o tseba mpho ya hao ka teng ndate thuso motahunga o nkamile pelo ha bohloko nkamile pelo ha bohloko ke molaetsa o tswang ho momamedi ka bera ka kopana le momamedi e monjo ntate motahunga wa ka ngwana ke eo ngwana ke mo pepileng ha ke next ho yena leetong lena la bophelo jwalo ka o tshwere leeto la mosadi ngwana o ntikile o qeta dibeke a ba qete dibeke ke sa tsebe mo a robalang teng le no o ngotse jwalo ha ke tsebe o kae ke lekile ho mo fa mpho ena ya motswadi eno a buang ka yona ka moruta hore a tshabe modimo a kgetha metswalle ya hae a kgetha le jwala pelo ya ka ile metse ka hare kgetha metswalle a kgetha le jwala e mong a ropisi ya benya slaba sputswa e mong a ropisi ya benya ke re slaba sputswa hamma wa bua lo ena o fatsela bore nna ke a tswa ke a tsama hona le mo ke anteng o le ngwanana ke na le batho ba itseng ke na le motho a itseng o re ropisi ya benya se tla ba sputswa moruti maine ke tla ho wena khotso a ko nkatamele metsotso ke mmedi hantle fela pele ho hora ya le shome ntate morena tate morena ngwana leetong lena la mmae la bophelo a lelekise mmae ka thipa ngwana a lelekise mmae ka kharafu alla ka mmae hore mmae o mo kwalletse ditsela mmae o mo kwalletse dintho mmae ke lengolo ke lena motho motle ke le badile bona ngolo lena ke laneng empa ha o sheba ditaba tsa lengolo le di a etsahala le hona jwale di a etsahala le hona jwale hona le monna se le monna motho ona le modimo a shwa mararo o le modimo a shoma mane o le lekisa mmae ka tlung o tla mmae mo tlela tšhelete ya hae ha ka bula mpho ya hae yo modimo a ne ga mo fa yona letsatsi le letsatsi ha sala
qoshotsa mabotlolo qoshotsa makanekane qoshotsa makanekane a sa bule mpho yeo modimo a fanang ka yona letsatsi le letsatsi a se nna a buile mantswe a ke mme wa mshanenwa ke tla o fa lebitso la hae hobane o na mphile le lebitso mohana ngotse lengolo lena o na ngolla lona a le hona teng kwano motsemoholo Gauteng Maboneng mme a ke sheba kwano lengolo lena le thewa Maine ke tla go wena dumela Mofokeng khotso phoka ke na le wena o seng hona leetong la kgwedi ena leetong le matla le o re le tsamayang kgweding ena dumela ntate Maine Maine wow hey phoka ntate Motaung o so le teng mena o qetile naneo lena Maine o reng jwale a o sa hlokahala le hore re phethe mohlala mena o qetile Maine o ska leka wa re tswe lenano lena o re mme o qetile bo butle Maine ntate Motaung re shebane le ngolo lena kgweding ena yeo e leng ya basadi kakata jwale re hula lengolo le nang le dilemo tse 40 re nyoloha le lona lenaneong la makgulong mona mo ho nang le mohlankana ka nako e kakata kajeno lena e se le monna ebile ha e sa le monna fela ke a dumela ke monna moholo kakata jwale ntate Motaung taba ya hae o na lla ka mai empa hona jwale hona le ya llang ka mai hai siunyena hona le ya llang ka mme wa hae hore ditsela di kwalehile di kwetswe ke mme ya ileng a mo anyesa di kwetswe ke mme ya ileng a mo hlokomela di kwetswe ke mme ya ileng a atela tsohle bakeng sa hae Ntate Motaung a ke re utlwisisa ngolo lena motho ya ngotse ngolo lena ho na le bothata ho yena hobane o re mme wa hae ha morate o seha mpa ka lehare pula ena tsekeletse empa ne tsamao ya lena tabo tsamao ya lengolo lena ho na le ntho e re fumana Ntate Motaung a ke re kokote metseng yohle a re kokote matlong mo ho mametswe lenaneo la makgulong ho na le momamedi ya nang le bothata bona ho na le e mong a reng abuti ha tshwara mme hantle abuti o phela ntho a e rata khaitsedi ya rona o re hlabisa dihlong ngwana bo rona ke mapalesa pelo khaitsedi ya rona ha re tshwanetse re thole mohlala jalo ka ngwana motona ya tshwereng thebe ka le letona a re mo fumane ntate Motaung lengolo lena ngolo lena ana re ngolla yena o bona bothata e le mme wa hae mme wa hae ya sa morate mme wa hae ya senang taba le yena naneo lena ne le ka thetsa pelo ya mme ka tsela e ntate Motaung hona le mme ya llang hona jwale melaetsa e ke bua Maine o re moruti Maine le ntate Motaung bua Maine le amela ntaba e bohloko hakana bua Maine hle monna o re nna wa ka ngwana o nroha kang ala odimo ankisa bohatong ba lo ngwanaka ntate Motaung ye mong romela molaetsa hore e kare a ka falla mo wa dulang teng a tela tsohle tse wa di sebeleditseng hobane o na le ngwana ya nang le pelo e butswang ke morusu o na le ngwana
yana le pelo e mpe e thata o re ngwana hae mona ha ngola o re bosiu ha kena ntate Motaung o tsosa mmae gore mmae a mo tshelle dijo ngwana enwa ntata ya le teng o tsosa mmae gore a mo hlokomele moshanyana ya dilemo tse 28 ntate Motaung ka lebaka la botawa o sebedisa dithethefatsi o phela ntho a e ratang o batla le o busa lelapa labo ntatai le mmae ba ntse ba phela ha ne re badile fela karolo e le nngwe ntate Motaung re ka be re re ngwana enwa o a sotlwa moruti maine ema mona ba bangata hona jwale tjena ba ikang ba sotlwa ba ikang ba phela hampe empa ile re sesosa ke bona empa ile re bonnete ba taba bona ntate Motaung ke bona batho ba seng hantle moruti maine pota motseng ona o kotlo bona mohlankana enwa ntho eo a etsa lapeng labo o tshwata difestere ka kamoreng a phelang ho yona ntate Motaung o fumana ho kubella musi o nahane ntlo e a tjha ha o kena o bona dipipe tso sa tsebeng di a kae o ntso pakutswa musi o tswa lefestere jale ntate Motaung kakata jale a re le mona mohlankane na wala ke bua le wena o le ka moo ka thibella khotso ke tsama le wena le maine o le ka moo no ka putha ditšhaba o re dumelle re fete re lo kena Blue Gambusha o tsamaile rona re lo kena Castle re kene Clarence re kene Harris Smith o tsamaile rona re lo wela ka mane ka bo Reitsi re le bo Peter Stein re nyilwe re nke bo Helebron jwale re tsamaye ka bo Frankfurt re kene ka Sosolo re fete Sosolo re kene ka mona Vanderbilt Park o re tlwele re kene Sebokeng jwale re tlwele re kene Soweto re tlwele Soweto re kene Alexander re tlwele Alexander re thewe re tle ka Katlong re tlwele Katlong re kene Tembisa re tlwele Tembisa re tle Mvango a go re tlwele Mvango a ke tsebona o re mametse re le kae maile kakata jwale ntate Motaung ha o le hola o bona skepse ngwana sotlwang ha o mo mametse o tla ngwana phiriswang ham ebile ba tseba lu ebile mogwa wa bona ba tseba lu ke ho ikhaula ntate Motaung mogwa wa bona ana le diketso tse bohloko ha bua le wena hore na o lady 100 ha ke tsebo baneng o lady ya le tjena ona jwale ntho tsa ka di kwalei ha o tsa kwalwa ke mme ya o tlisitse lefatshe ha jwa mme ya kileng a bobothela pela sefahleho sa hao ha jwa o sa le pollwana ho na le ditaba tseo a di buile ntate Motaung ke bua nnete bomma rona ho na le dintho tse ba ileng ba di bua ho rona re sa fihla lefatshe ho na le tlhonolofalo e ba ileng ba ibudulella dinkong tsa rona ba banka jeno lena re nahana re atleha ka hobane re na le mangolo a thuto a theha o tsebe ho na le mme e itseng ka nako eo ka pepi e bohloko ya re ha o fihla lefatshe a bua tlhonolofalo ho wena gore modimo ha o ka mpolokela yena wa mo etsa setjhaba se seholo wa mo tshireletsa wa mo hlokomela wa mo apesa ntate Motaung re hlahetse ditabeng tse jwalo a ke re shebe ngolo lena re e fatshe le lona menwa moruti maine mme ke leboa mohlankana eo a ileng a kenya ditaba kaofela yena o na re o pepesa mosadi moo a thi dikomiki di a fapana ebo maine taba yena e hlile e tla ho yena ntate Motaung a tseba ho na le mantswe a hlolang pelo ya ka ko ye leqhepeng la 539 nna le wena re kile ra ema ho diprofobia ke dibeke tse ka bantsenne ho ya dibekeng tse tsheletseng 539 ke ho yo ntate Motaung re se re le kgaolong ya 17 bala temana ya 25 moruti maine e re ke ikenye mahlo ngwana ya senang taba o tena ntatai ntate Motaung mme o babisa ya mmelehileng
ntate Motaung ha be re utlwile mantswe a mmeno jo ke mme ya pelo e babetsweng haholo temana ena re ngwana ya senang taba o tena ntatae ngwana ya senang mabaka o tena ntatae o babisa ya mmelehileng mme o babisa ya mmelehileng ntate Motaung ha ona bohloko bo tshwana le ngwana senang taba ngwana senang mabaka ngwana senang ntho a ka e behang tafoleng e nepahetseng kakata bebele re o tena ntatae kakata jalo o babisa ya mmelehileng ha ba re utlwile mantswe ya mmeno utlwa mme ya beileng leoto la hae fatshe no ya re mpula e ka tla ena ka botjhabela ha ke fetoge ngwanaka bothata ke hore ha ona mabaka ngwanaka bothata ke hore wa tena ha so re ya o tenehela empa wena wa tena momamedi pota ka mona ke pote ka mona nnete ke ena ho na le ya tena yes ho na le ya tena ntate Motaung ya ke tsebe na re tswa ka la pholokgwaba kapa re tatamale e re ko fena ko hona jwale momamedi metsotso hantle fela ke 10 ka morao ra 10 o mametse lenaneo le leholo la makgulong a matala sonta bekeng ke Thuso Motaung le moruti Lefu Maine mona re tsamaya ka leeto le leholo leeto la mosadi moruti Maine ke kgwedi ya bona ina e re ke kwa dintho tsena tsaka o phaphamale o fihlela metsotsong a 20 ka morao hora ya 10 ke tla o tshwara hape ntate Motaung buka ya diprofobere ngwana ya senang taba ko wa mutla le ha bua ngwaneno ha ana taba mutla le ha re wa eletsa ngwaneno ha ana taba Maine ha ona ntho a tshwereng utlwa ka mo jale bebele re o a tena ha le jwalo utlwa hobane o batla hore ka re ka mo opela matsoho ditabeng tsa hae tse leng siso jale e be sere buka ya diprofobea pelo ya mai e a babela ntate Motaung ke ya tseba re ho 539 a ko ye kang ane fela o ye ho 540 re sere le khaulong ya 19 temana ke 20 ana le metswe tsheletseng yona e re ya tshwenyang tatae ya me alelekisa mai me alelekisa mai ntate Motaung ke ngwana e mobe so ya hlabisang dihlong ntate Motaung le ha ka kenya Brandwood ke ngwana mobe la ka kenya Delela kenya aya se ke ngwana mobe go kentse di snake ke ngwana mobe Maine ntate Motaung ngwana rabisa mai ka pantatai ke ngwana mobe ngwana ya babisa pelo ya mai bibele tshojalo momamedi ha re a ingwalla e re ke ngwana e mobe ya hlabisang dihlong ntate Motaung a ke tsebe na ke manye re buang le yena oh yes empa nana o la makgulong hona le mohlankana ya mametse gore ngwana ya lwantsha mai ke ngwana e mobe sa khathaletse hore na o apara jwang o robala ka moreng e jwang ha o le mobe o mobe ha o hlabisa dihlong o hlabisa dihlong ntate Motaung ha re hole e ya ho 547 re ntse re ya pele kgaulo re se re le ho ya 29 20 ana le metse robong ha re nke temana tse pedi le 10 lena le metse mehlano le 10 lena le metse supileng verse 15 re thupa le khalemelo di fa motho bohlale thupa le khalemelo di fa motho bohlale empa mohlankana ya ipusang hai o hlabisa mai dihlong ntate Motaung re tlo utlwa taba tsa mmena nempa fela re hlekele ha ona ntho e tenang jwalo ka ngwana ipusang hai Maine ya tla isa ka batswadi ba hae ba mokolota ha ona ntho e tenang jwalo ka ngwana ipusang amen ye tla re le ha o hla o bone batho ba o shebile o re ka ba tsota diaparo ba ntse ba khwathana mare ke ena ntatae ke ena mmai eya ngwana bona o tsiletsele jwale sebile re shapella ho thwela pa le o le bodi
Maine. Ka baka la tapole ena e le nngwe. Temana ya 17 e re la ya mora wa hao. La ya mora wa hao. Ntate Motau. O tla o fa phumulo. A nyakala tsemo ya wa hao. Ke mo re fihlang ho menwa. Karolong tsa ditaba tsa hae lengolong le. Menwa ha thakgoa. Kakata Maine. O bolella ngwana hae hore Tsama. wena o tsejwa ka menate. Palama Maine man, palama. Wena mo botlolo e leng teng. Palama. Ke wena mpudi o hlahelletse ka mahetla, o ngwana rata menate, o rata metswalle, o tsamaya le mastiu, ha ona mo sa yeng teng. Ngwanaka o no sebetsa tjhelete e netla, empa o no bapala ka yona. Ke mo menwa qalang teng. Ngwanaka o rata menate, o rata dintho tsa lefatshe. Ha o bona metswalle, o bona medimo ya hao, wa ba khumamela, wa ba rekela, wa ba fepa, o ba robatsa di-lodging, o ba isa di-BNB. Ha letsatsi le la di-16 December, ba tseba hore ho na le pompo e dutlang tjhelete. Ngwanaka o etsa ntho e ratang. Jale metswalle ha iyo, o tlo tenana, metswalle e usile, dipokotho di omme, ha bayo. Jale o tlo hlophana le Ntate Motau ke ena menwa. Menwa ke mo rata ka pelo ya ka yohle. Ke a mo rata. Ka re Modimo wa ka re tsosetsa bomme ba tshwanang le Hallelujah. mosadi ya tshwanang le ena, Hallelujah. ya mo jwetsang sefahla mahlo. Hallelujah. Iskare mohlang dintho di o potelang, wa tla potelanna. Menwa ke mo ratile. Oh, yes. O beile leoto fatshe. Oh, yes. O jwetsa ngwana ena Bua Maine. ditjhelete di ile. Bua Maine. Jale o ska tla ho nna wa bapalla ho nna. Ha bophelo bo bapetse ka wena, hobane o bapetse ka bona. Ska tla ho nna. Ntate Motau ngoseng hona, ha ke tsebe na momamedi o kae. Bua. Ya re moruti Maine, Ntate Motau le nthusitse hore ke jwetse ngwana enwa. O ska tla mpotela ha bophelo bo potela. Yes. Hobane wena o le tjena. Hey. Ntate Motau, Oh, yes. mohlankana enwa o phela ntho a e ratang. Maine o itse Jwale- ha o bala bibi wa re ngwana Ntate ipusa. Woo! O a ipusa. Yena o a ipusa. O ipona a le betiri. Ha ona ntho a sa e tsebeng. Ha ona ntho a sa itsebeng. Ha ona polelo e leng sio molomong wa hae. Ho na le mme ya ngotseng o re Ntate Motau le moruti Maine. Ntate Motau. Nna wa ka moshemane o ile a bona hore a tlohele university a etsa ngwana. A kgetha ho etsa ngwana. Ntate Motau. Hona jwale ke na le depression. Hobane ha ona ntho a etsang, ha ana taba le ngwana enwa, ha ana taba. O kore ke ngwana a ipusang, ngwana o mphile depression. Motswadi ngotsweng tse pelo tse tharo tse Ntate kgubeng, Motau. tse phatlohileng ka lehare. A re ngwana o mphile depression. Ha etse letho. A etse letho. Ha tshwanetse bo qetetse dithuto tsa hae. Ke enwa ka ngwana. Ke ntho a tlang ka yona ena. Ha mo hlokomele. Ha na nako ya hae. Jale mmae o fetohile mojaro kapa mmae ke ena tshwanetseng a nke mojaro wa hae. Hallelujah. O tshwanetse a hlokomele ka pelo ya botswadi. Ntate Motau a ke re emise koloi ya makgulong mona. O na le mohlankane re tshwanetse mo bolella. Mamela bafanase. Menate eo e tlo fela tsatsi le leng. Mamela boy. Mamela boy. O na le nako eo tjhelete ena e o e kgantshang. O tla tsatsi le leng e tla tswa ka pokothong ya hao. Maine. Mamela hantle boy. bafanase. Mamela boy. Wa bona hore o ya hodimo le tlase. Ke kopa ho jwetsa hona
le mme a le mong Mamela boy. go na le mosadi a le mong e tla re mohlang o so sa gone o fetola le ha o mo rwakile o mo tlontlolotse yena o no matha ho yena kapa bono matha ho bona ba tla be ba le siyo fetolwa ke mmao o hlakolwa ke mmao jalo ka ngwana monyane he hlompha mmao hona jwale Modimo a santsane a o adimile matsatsi e le gore ditshiu tsa hao di tsebe o anafala ntate utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Dumela ntate Motaung le ntate Maine ke mametse lengolo ka hloko ke le mametse tsohle tse lengolo le di buileng dikarabo di eng ke ntwene ke phela marena ke le ka khona ho itsolvela yona e staba ha ke rate ngwana ka mare ntho tsa nang ke tsa tsona di se hantle ke bone go tsamaya thoko le lelapa hobane ona re embarrass a gwa kana a etsa mehlona kaofe tsohle tse boetse mo ke tsona ntate ha ke batlo eketsa ke batlo fokotsa khoka lebitso ka maokeng ka mo ona re embarrassa a re tlontlolla wana eno a tshela lapa lena ka lerodi ka ditsila o re ka mmolella ka re tsamaya ka thoko bokitswa tsamaya ha ka tja mmena gore ha sore ne ke sa morata Maine empa ne ke mo fa moriana o tlo mo thusa kakata jale mme eno mohatong wa bobedi o sheba ngwana eno a mahlo lengolong ha re ngolla mohlankana gore maya re wena letsatsi le lelelele Maine tle monna letsatsi le lelelele go na le mpho yo Modimo a o fanyo Maine letsatsi le lelelele bolella mora wa hae gore wena ke bona gore o shebane le nna hona ke kopa ke a dimelentse hona le present hobane o ngotse jalo o sebedise lentswe lena gift Maine a re hona le mpha Modimo a o neileng yona empa ha o soka o iphuthulla ntho e tsebang ke ena ke o shebella thaka tsa hao di phuthulla di mpho tsa bona menwa ke mo ratile o re di chomi tsa hao o bone ba phuthulla ka makgethe le bokgabane ha ba tata ntate Motaung tse ding di kentswe ka ra mabokoso a mararo ho na le lebokoso le leholo le thatetsweng tshwanetse o le phuthulle o ya o la bobedi empa enwa ha ba tlo phuthulla mme wa hae re ho yena ngwana ka re ko bolella ho na le mpho ke Modimo a fang yona letsatsi le lelelele o fa letsatsi le lesha o fa dihora tse ntjha o fa menyetla e metjha o fa dikgonahalo tse ntjha o fa matla matjha o fa mehauhelo ye metjha o fa mohau o motjha empa wena ha o batle o phuthulla ntate Motaung mme enwa mantswe ya hae re a nka Afrika Borwa ha re ba bolelle ngwanaka le ha nka wa ikopanya hlooho Modimo o file mpho letsatsi le lelelele kapa o batla lebitse sankomoda a tlotla o bolella o shebile banna ha ba sebetsa ntate Motaung mme e mong ha ka bua mantswe yana ngwanaka Modimo o file mpho Maine o fampa Maine letsatsi le lelelele ska batla mona tlanjetsa ke kwetse dilaki ha ke na snotlolo se kwalang dilaki ha ke na le mati la dilaki tsa wena ka baka la metsamao ya hao ho na le mpho ntate Motaung ka re ka be re ema mona ho na le taba e ke utlwang ho na le ngwana yo Modimo a mo file mpho ha so iphuthulle ha so etse matsapa a ho iphuthulla ya hae ntate Motaung ha se le bokoso le leng ke mabokoso a mangata jale mpho ha o iphuthulla ka tebello
yena mohlankana hana expectation hana tebello o iphelela jalo ka pweba e kena mokoting etswe e batla hore na ka ya phunya mokotla o feng mosadi enwa hana re sengwaka date Motau shebile nako mo ile wa pusetsa molao tsiunsa ke sansane menyabuketso ya ka e qala lenaneo la makgulong ha o tshwara kodilo leo ba somathela lephepeng la makgolo a mahlano mashome a mane a nang le metso e robedi re ke re emise moo re etse motlotlwana ngwanaka modimo o fa mpho letsatsi le lelele o newa dihora tse ntjha tseo ka fetolang tsela yo phelang ka yona ntate Motau ke mang ye re buang le yena o ka fetoha hona jwale pele metsotso yotlha e mashome a mararo ka mora hora ya leshome o ka ba so fetohile ke rata mmenwa ke rata mosadi ya tsitsitseng tjena ntate Motau mme enwa ha suthi ngwana o ya kwana o re mpontshe o phuthulotseng ka jeno ke ntho e ntjha yo tlang ka yona ke adima lentswe la sebohodi sa tshebeletso ya lesedi hare mphe purple cow mme wa hae hore modimo o butse mamati na o ile wa kena ho na le menyako ye o buletsweng na o kile wa kena ntate Motau Baine nana la makgulong wa mpusetsa molao ka lekodilo lena ho na le mohlankana ya nahanang habedi hona jwale ya itekolang empa mo re yang teng ke mona re se re le kgaolo ya mashome a mararo a nang le motso le mong buka ke ya diprofobea re emisa temaneng ya leshome e ba re nka temana ya mashome a mabedi a nang le metso e tsheletseng temana ya leshome re mosadi ya kgabane ke mang ya tla mofuma inkehle 548 mosadi ya kgabane ke mang ya tla mofumana mosadi ya kgabane ke a bohlokwa ho fetisa diperela hole ntate Motau pelo ya monna wa hae ya motshepa ibile ntate Motau 11 o ska ba ya ho yona ke ntshwarele mosadi ya kgabane ke mang ya tla mofumana ke bua nnete nanong la makgulong oh yes re mofumane ya jwetsa ngwana ha o so phuthulle mpho ya hao ha o a loua ha o a tshellwa ha o na ntho o e tlotseng o stout o hana o phuthulla o sele tse modimo a o fang o sele shebile ba bang o bua ka mo ba ntshitseng tjotjo o bua ka mo ba etseditsweng menyetla o hana o phuthulla mpho ya hao temana ya 26 e ba se bua mantswe yana mosadi eo ya kgabane o a hlamisa molomo wa hae ka bohlale ntate Motau ke kopa re utlwe ngolo lena ho na le wisdom mme yena hore ho na le mpho yo so e phuthulle ntate Motau ha o no etswa nano lena le ba boima ho na le mpho yo ngwana ka so e phuthulle yo ngwana wa so e phuthulle momamedi ke a tseba wena o bua mantswe yana hore ho na le mpho yo ngwanaka a so ka iphuthulla e ba bebele se bua mantswe yana e re hona mosadi ya kgabane molao o mosa o lelemeng la hae mme enwa o bua ka bonolo empa ka matla tsa mo phuthulla mpho ya hao ntate ka lebitso la morena Jesu thusa bana ba rona hore ba lemohe mpho ye bohlokwa yo ba fang yona monyetla o motjha dihora tse ntjha modimo wa ka ha o ka etsa hona jwale ba fetohe ba phuthulle mpho ntate re a leboha ha dipelo tsa bona di kgutlela ho wena le ho batswadi ba bona re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ai maine jwale wa iphuthulla
wa iphuthulla mpho ena eo modimo a fanang ka yona letsatsi le letsatsi wa wanka mosadi enwa wa mo beha mona wa wanka ngwana wa mo beha mona maine o etsang ke a leboa ntate Motau ha re fe modimo sebaka etse mosebetsi re fa modimo sebaka hore a etse mosebetsi ha ntate Motau mo mamedi lenano lena o ka ithekela lona le reke lenano lena la makgulong a matala o tswa o tla bapalla ngwana hao o stoutu ngwanenwa o stoutu o sile ke ngwana sileng o sile ngwana ella hona o tsotsang wa tella ha bohloko ke ho santwe o tina mau o thata jwalo ka hlama ya break flute e tsetsweng ka break flute o sele le re ke fe moruti sebaka